No supak actress pé iyé bong, no lédí ngom kangkin yé kulang. Ako olokon gam ludang mane, okkan no actress pé mílo, sémpi padak, né ngommang kinma pé bulu, ngonyi সম্পৰ্ক এটা থাকিব লাগিব। তেতিয়াহে, ékémam nom gole mumpe langala mang émna bulu ludang na. Dumsumi Konang YouTube channel sopé lékoda takamém kumríksudung. Odokké réngama appíngé kinna dungai, ngolukké Momi Kutum bí la Rekha Doley bai bí agom akolok loi controversy solil dung. Ngomalo Rekha Doley bai kokki luposunam call recording dém upload tagai. So, odo dekko tanié lunné lenkang je ngo Rekha Doley baimé kéla agom dém ludung, Momi Kutum mé aimang émdung émna. Asolote édémang, ngo Momi Kutum ké number dé ngo alak do kamado ém, actually ngo bím luposula mal dungai. Odok Rekha Doley bai ké dé ngokké dungai, démpila bím aiyopé doi dé kapikan, kapiman ngo call la tatgela, édém upload líkka. Dekko ngomot video arado lunné lendagai je, Momi Kutum mésin call gela, call recording dém upload líktokung, odopé ngolu kinnaye sékon aro dé sékon misa dé. So, démpila ngo Momi Kutum kotopé phone ka, phone gela prai 1 ghonta gram kopé, ngoni aiyopé luposuka. Odok luposunam dém baru supak nolum tatmoye. Tar agote nolum sémmík lupa podung. Asolote ngo sé call recording sém upload lígli mangaboi, karon ngo bínyik sé jitu controversy sogong hek tobong émnam dém ngo médagai, kintu appíngé ludak upload líkpa émna, karon appíngé kinning kodung odokké. Momi Kutum mésin ngo aiyop tatsuka je sé call recording sém upload lígyéné, upload lígmayéné, odokké bísin lukang, aidak kapil upload lígmayén ngotu hoito agomém min lutangné, édémpé bíkkoloksin aiyopé tatsugela, ngo sé call recording sém actually siro raijém tatmodung. Odokké réngam nop sémmíp kumpa lagdung, jodi video dém kala nolu ajjako aipé médak mílo, like, comment, share. Odok kanu viewers kídé subscribe pénam dém ajjako inmik pansuka. Odokké réngama ngolu supak kalík polai. Hello. Oh, Momi baibi. Aidun? Aidu. Odokké no kapil itoman ba Sumi bí kapil ilatoman émdun na, role dém kapil play latoman émdun na? Ilato mane ngolu gan mampé, ami gan dém tu odokké imo manam dém ngolu iyém na kaplík dan na ékémam dugai. Nohoi, kaplík dan na nohoi, no agot dokké bo bík ukum dopésin gíka video dém sin ngolu kangka. Hoine? No bík ukum dopésin gíka aiyopé ríksula, édé Nipen Doley kai mésin luposuka, Rekha Doley bai mé luposuka, ba bík milbong kém sin luposuka. Odokké nokko dopésin bulu gíka. Tar pasot ako achanok édém pikangku je. Besi bohola game émnam taga, émpigela appíngé tatil dong jetia kubi panam pidak émnam démpé. Dokké tu bí ngom phone kana. Prothom dokké bí ngom phone na. Aka Momi bí émna dém bí bokologe number patosan baru ngo kinma bona e. Na dokké. O Rekha bai bí aku bí ganém ngo kopai misém liana odokké baru aipé tadaga bí ganém aipé mépodang nang. Hupak sé nai nang mépodang né. Hello. Gan dém tu appíngé mépodagai. Odokké ngo nom, édémpé video ekta lok légang phone du. No ngo ukum sop gílai né émna. Odokké ngo date dém biyeku odo odo émna odokké no gílangka émna bí ngom lukana. Odokké émpila. Ako ekdin konem phone daku. Mane bí baru dui tin bar ko paina phone kana. Odokké. Yumé konem phone kana, Momi no yampo gítok danpo to émna. Odokké. Odo along ako ngo. Oke gílai lang émna lusukana bím. Oke. Gípoto gípoto émna bí bolpé bokkana. Odokké ngo bai bulu ukum do dungai, odokké bai bulu ako gípoto émdak loge loge kone tani tu jahata méling mangai ana boka dak. Nissoy, nissoy, édé nai. Odokké bí lukang. No bulum ngo luposuye, ngom biswas mane, émna bulu na. Ako o malu bitona, o sékon Rekha dé, ami né tani bulu gan san tan mangai, émpila kinmang. Ela, ami bulu kindone. Odokké ngoluk bai bí kindang na, odokké bai bí Rekha bai bí émna ko, gíkang nunu émna bai bí na. Émpila ngosin, gíto bona dém pé, bebosta, mane bai bí tatpas bika bona o bulum. Édémpé nunu game dak o malik to kam na na. Odokké gídam gípudak lo doko lukang bí ako. No Momi no siyum duto bom da. Odokké ako ajoném gípu. Kone dé tu gíkakung, okkai Sumi bí tu gíkakung nogom dungkane. Ngo dungka, odokké mane pikana ngo dumam kana odosin. Ngo dumam agelang émpé gíter gíter gígelam émna ya ko ukum do mal durang mana. Mano dupai siyum duparu édé age do ngolukké rusu pasu polai émna bulu na. Odokké ngosin amik jaban dém tu gítak bong jetia émna mol odokké asin bí mémodak gomsin dupanam pikapona. Odokké konang dém, mane ajon kídí dém sin dubol hitung apo nang aro dém lumul. Mane gíjon dém sékosin malingkumangai, maliklingkumang, homanop gíka, homanop gílangku émna madang na ako bí rokhai mang jodi ami ukum do ako gíné dé sin dungkuma malangai. Édéna bíkkolok sin ai kai no sine dulabo émnam ko lagidak dé. Émnam ko lagidang na. Ako ngo malang dulabo émna ami ukum do rokhai biguma malang. Édémpé sin ida. Odokké bulu kangkubo na. Odokké mupé baru bolo kangkanopé dungkai yumodom na. Odokké tani ektang ko dé bulu dé producer okko émna gíyara gabo na odokké. Ukum sopé ngo gítakkubo odokké Rekha bai bí phone dak ako nolukko dok gíye momi émna. Odokké ngo lubi kana lamté ngolukké aimang osubida dak nolu dugal ailang bai ngolu lamté ko. Loti koki gípai osubida dak gari dém bomílo tun nolu osubida ye ojeng kadak adi bísin aji dak odokké kondé ngo ko hindung émpila. Gíla mai émna bím ngo lukana odokké bulu. Gíladak he, gíladak lamté dokké tu, lamté dé tu aina mai mangko kairu bo kapil gíla mai gíye gíye émdak. Odokké ngolu gari bomda dugladak ngolukké dé. Okkai dam na gari ye, okkai dak gom dugladak émna lubidang na bor émpila ye gítom na. Odokké dé bulu yumé 11 baji, 10 baji homoi lo gídagai dé. Ngoluk dolu lo tu ako. Wah, odokké din yumépé. Odokké baru bulukké ager dung émna oinu lo pong kamdang na. Odokké 11 baji homoi kílíng ngoluk dolu lokké yupsum dakbo. Ako tani kamang ako gírík supai lamté sin malang ngolukké aimai. Odokké atar da. Ako babu sin yumé lamtém gíla mana ngolukké besi ko muji dakbo. Odokké émpilang ajoném goksukabo na rui sokkém. Odokké ajon kídí dém goksugelam. Odokké ajon kídí dé sine yupdung abo na, té goksugel gíka. Odokké bulu madém gíríksugelam gíyabo kakubo na. Odokké dém kangkano alohi salohi bulu odokké alohi gímílo tu édémpé appíngé okkai bo dai odokké gíkangkubo na bai bulu. Odokké gídakkule dupo bulu okkomai mangkason okkomai katokhon kinma bo na. Buluk asin agom buluk dhormo na dé. Odokké ako tani dé bai bulu baru luma na, lumanggom sin té kindang na bísin. Odokké producer dé ludang na. Odokké mane no tu supak actress pé iyé bong, no lédí ngom kangkin ye kulang. Ako lokon gam ludang mane, okkan no actress pé mílo, sampi padak, no ngom mang kinma pé bulu, ngonyi সম্পৰ্ক এটা থাকিব লাগিব। তেতিয়াহে, kumam nom ngolum mum pé langala mang émna ludang na. Émpila ngosin madu bona. Doying kídí okko kuna kom na, odokké ngosin ajo kheli meli dubo dai agom dém talla ko ludak. No ngom phone aimang. Kapil phone man, no ngom longo dekho phone panam, ngo ejon producer hoi émna buya gana. Aro ngolu, kun se producer ye mílo, émpo ngo video bonai ye mílo, ini bulum lukam lukam démpé taiye na mala odokké mami sil dubo na telu mapé. Odokké Rekha bai ma lubi pé émna mílo ako bulu dak dhemali sab. He momi no dhemali ém tatkin mane. Édémpé dhemali da raram pé ludang mangbo bu émna. Ako dhemali dokké sin himak dudang malai, dhemali dém ngosin tatkin dang malang ngo ko kama da dhemali dém tatkin ma pé ipo odokké. Édé tu dhemali list lo pori kumang odokké. Aso mami sil dongkubo na ako tani dé tu ngom lubo mai dakbong no ngom odokké Longkon do gítok potom dak, Longkon do gítok potom na ngo kap gítok yen. Bí jodi odokké din paltu na agom kídí dém lugelang kono tani dé kap gíne ako atar gípai nai gari dugruk si. Ngo dugruk sudak gom ako gílama je émpil ngo matung abo na bolok aja dém ima bong mutpé shooting do gípam bolo. Sé Simen Sapori dimo ngoluk ruing kerang kata kílu so bulu shooting dak tu ai mo té batu gímang. Ukum sokké gípa bom na mata gana ako tani dé tu mane bí gokdak du gítom amda na. Ngo producer hoi ngom no respect kora nai. Ngo gokdung odo no gípai kapai dak gom no bebostha igel gípai ngok lunamém tatpai émna. Majodi tatpo pé sé kon producer dé amin dokkem tan. Édém ngo kinmang dé, kangkinmang baru. Supakké gan so tu nischoy bígíng produce tagai. Ma dém ngo kinpeng kuma dé oino dibo pare. Amin dém hinne kinmang. Amin dém kinmang. Ludakai baru ngo mepal luto mana kindagana. Oh, kinna maidagana. Odokké édém pilayam odokké tani da ko lukang hai ko yumarit phone gela. Mane nom lama bo mutpé kone ngamdak. Odokké lama mílo aida gí bom na ngosin madu bona aiye kuma mílo na. Édé bíkké dé direct gídang na bí, okka, mane bí uthabo ham dok do ite sama mílo lagi ma bona. Bí থাকিব লাগিব na modang na émpila ngosin. Aiye ger ma bom na ako Rekha bai mé phone gel lubi du na, édémpé nom magbo busun ngom édémpé ludan émna bulu. Ako bodo sin ludak. Momi no kapidang no, lakuluna agom tatkin mane ngom respect mane ngom. Biswas mane odokké dén yumrang aran ngo damné gari dukbomna gítang, nok légang gítang, nok apil video dém bonai mai némna bí ngom aglíng sarak. Nomrung bonai moye nomrung, odokké ngo aku alam tayéné dém tayéné pé idung kumalang ai bilang. Aso bako mami sugelam dungkubo nano bonai rupai. Supak no oba bulu kologé ngom tattak bong, nokko koi problem dang ni ngom lusutom dak. Oko problem dém bí kinda gai bukam lusu. Bí ngom tagana sin sé bí bottiyan hisap pé bí luir pona madang ngolu. Ngolu Hollywood Bollywood bomin sempin doyingém tatkíton, ek kothat nom aro doyi dém na lubidu nai. Hollywood Bollywood domin ngolu sempin okkai solidak émna kindan, ngolu ako Mising somaj sosin bolok pochimia poribek dé adu je. Take. Émpila ngosin lutobo na. Okkan producer é pem poisa kayé pem ngo émpé mílo okkan ekta video roki ngom prithibi sok tani kangkinyen. Are video no bonai manggom sin ngokké pura gam na ngosin agleng ngo kabo na. Khabai bí tu footpath é lentok ma prothom do bísin lupo dagai. Bí agom ma émpé, bí music line no gíkin tani ma, bí okkom sin kin ma momi, ngo agom, ngo agom. Kabo mam bím la apagi oinuk langa yem dagam pigel. Mane gan dé bíkkal kapi nai buluk késin poisa dok doi bidang mal tani poisa dé kamang jetia bím aisu panam pidak bona bísin. Ti bí go bomina purem. Émpila ngosin anjok dukgam kana mane misalo na pidang mal de ekko lukup lulap doje bulu na ekbar ko mane prothom do ibo ibai majol loi lukugo maidang na momi no ipo ebong ba oinu koi lapo pom nai. Oke, no makbo kapiton mane kongkitone kongkitone émna lupo dang na agom kulik de. Émpila ngo mane ammi tala de ngom dak pasal ngo potokke dém pin ammém ngo taniyém na do kedek tupta pala agom dém lulu mala ngo video do lukuram na lubi mang dém sine bul kinso ang mane pil lukana. Ngo do kedek kuli la agom lulu mang amme tala du. Video dém tu ngol kalai kindak bong de, ngok ke talai kindak bo na. Ngolu édé je no intung irungop lutang na, tatkinné ke tatkinné pé émna. Kintu ngol everything buji dubo na, কি হৈছে ঘটনাটো, যদিও nok মুখেৰে ahi সত্য কথাটো ngolu sémpé tallíngko dungaku na. Nom ahi nokkésin jiye nohok kaida kai manggom nokkésin dekko fan following dung. Ahi nok channel dorok kuduk follower dung, subscriber dung. So, nokké dém sin aida kai manggom gai gai né ainé sin kadak, aimané sin kadak, appíng Mising réngamé kadak. তেতিয়াহ'লে nomsin bulukké ইমান সন্মান আছে, nokkésintu আছে কম হ'লেও, কম বেছি পৰিমাণে হ'লেও। Kapila émyém no émloi সন্মান pé lage, lagimang, bí émloi সন্মান pé lage. কথাটো এনেকুৱা নহয় নহয়। যদি bí সন্মান বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে nom সন্মান কৰক প্ৰথমে। Édémpé malang doi de. Honman dém tu agí kolíksul pamangai. Pamara. Odokké réngama, nolu video dém supak kato ibong ai, call recording dém tu tatto bong. Appíngé kinka bong supak, odokké ngonu sokko émna luyen. Jodiu ngo réngam nop sémpé kumpalík dung. Sékosin ai, aimam mangka mensup lagimang, কোনেও ভুল বুজাবুজি হ'ব নালাগে। Momi kutum sin agíngké, Rekha Doley bí sin agíngké. So, sé jitu bínyik controversy sé sogolok সমাপ্ত হ'ব লাগে émnam dém ngo mérak, sogolok hekpé lagidak bong, sokké boholpé gípé lagima bong. Karon appíngké imuriya ko dudak, appíngké lemur langmur ko dudak, tanié, tani takamé bhul ko kadak, édémpil appíngé séka imurdak gom, appíngé main subipé lagidak, odokké Rekha Doley bai bísin oboise okkaimé momi kutum mé hoitu aíké bírmé kémna, gutei agom kídém bírmé hisappé khulakhulipé lutungapé, édém odokké ngo momi kutum mésin sémmípé kumpalík dung je nosin manyingém mal duyobong. Agot do kapé ai Rekha Doley bai kokki soli dungaji, noni anni dé édémípé solikup lagidak émna ngok phalor pora médak. Odokké réngam not sémmí kumpalík dung, Rekha Doley méla momi kutum mé, nolu kapé agin paya dageji, édémí paya bilang émna lugela, sirok video sém sogolong madu, sarang, bye bye.